Salve a tutti e oggi farò un video di... Un piscina! Ok Non mi metterò a... Va bene Anzi, mi ha avoc Tu hai scelto? Si Mi ha avoc Che mi fa una vacca È un po' È un po' Un po' È un po' È un po' È un po' Un po' è una cosa che fa È un po' È un po' ah è avvicato fuck c'è sabendo la sua vendetta fuck fuck io te la fog fog oh ho giusto che palle adesso si questo è ancora l'uscita alla fine non ancora questo è un cacchio girarò la maio adesso l'uscita capo è il primo mondo vinco io xp di ciao ho giusto ho giusto ora ora ho giusto ho giusto ho giusto ho giusto F*** E non sto male E non sto male Non sto male x o o o ok un po 6 6 6 X a te puoi un pito FUNK Grazie a tutti. Grazie a tutti.